Kalau nan copek tak kakua. Ha. Oi. Ah, imbau Pak Ji tu kamari, Bela. Jadi, oh, iya, oh, iya. Ngapo ka sana? Yo poceng ke Pak baju kami deh. Bapo? Mau nanya? Oh, ngapo ngo? Ah, nanya, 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 cang teh yo. Apo dang, Lei? Tu, tu, yang colek tu. Mangapo, Mang, deh? Mau nanya? Ah, mangapo ngo? Ah, nanya, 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 cang teh yo. Mana kin, Wak? Mana? Oi, Mak. Sehat. Sehat, Mak. Sehat. Oi, amo tol. Ayo. Eh, duduak tu. Ni bawa ame duduak, Mak. Ayo. Ngopi lah, nak. Mak, Era sehat ini empatnya. Eh, sehat ni kan? Merah tu, ah. Eh, jago lolok mak lonti ya. Mano lah sehat mamang tu, banyak beban iduik entu eh, tu ah. Beban-beban bakpo je kalian ah. Sehat-sehat ko badan nah, colek atau atur jo kuah ha. Ha, kuah, kuah kalian. Dak ado kegiatan kami, Mak. Tu dak kamari kami. Pitih dak lo ado lah. Eh, tu kalian mintak pitih kalian. Dene bakojo lah idak lah, kalian mintak pitih kalian nah. Dak, dak bitu lah. Lain omo kalian kojo. Jadi pareman tapi eh. Mintak pitih wang. Jadi pareman mode uda tu kami. Kami lun ado pangalaman kami dah. Iyo. Tu nyak den latiah kalian jadi preman ni lu. Ah, nan partamo latihan fisik lu. Ah, latihan ketangkasan, ah, kecerdasan. Alih nomo kalian deh. Kalau dak ado den suak, siapo ka ngonten lai, kalau dak kalian lai. Kalian ko jadi preman siko lah. Preman modern kuah. Tu ado ujuang tanah sampai ka ujuang tanah, abih takuik wang jo den ko, jo den kuah. Dak picayo kalian dah, atanyon ko wang-wang di dakek situ kalian. Samuel lalu den pijak-pijakan nah, gajah lalu den guliang tapi anak eh. Yang tu kalian deh. Oh, tu yo leh deh, Mak. Dilatih kami udah mulonyo deh. Nah, itu deh, bitoga lah kalian, mau lah den latih lagi nah. Mau lah. Mando ah. Yutit. Dolan. Lain. Simet. 2 tahun. Ah, kalau labiah 2 tahun manunggak, acil tu. Ini mintak dibaja. Oh, mano? Dak ka kojo, ah? Iko simet apo dek alun jo mintak lai. Dak tolok. Jak bilo long ngecek mano tu dak tolok kecek ang. Inyak lang lo. Hah? Mandian anjiang? Perlu tu dang. Oh, dak libur bana lang. Ganti lang kojo lai. Pandai den karajo kosong yo, mah. Siang-siang nyo prolon yo. Bukan dapat gaji deh. Ya, pandai den ko karajo dulu mah. Ang lului lah togang teh ah. Siap lah, siap. Ah, betong, betong lu, betong. Satu, duo. Ah, dek tu deh, push up, push up. Push up lai. Push up lu, limo kali surang. Lah sudah push up lai, squat jump lai, squat jump lai. Cubo squat jump lu. Lai pandai lai? Barapo kali, Mak? Limo kali, limo. Tu. Duo. Lah, Mak. Tu lah mulai kalian hebat. Nan kini lah latihan ketangkasan lai. Ketangkasan ko lai ngarati kalian ah. Kecepatan mato, kecepatan tangan. Ah, nan kecepatan tangan ko, kok ado pitih urang jatuah, ambiak. Kok, ah, topek tu ambiak. Buliah nak jan nampak urang deh. Ah, tu masih lambek yo kalian takah tu lai nah. Copek, copek. Kalau nan copek takah kuah. Ha. Lah, nan katigo, latihan kudo-kudo lai. Ado kudo-kudo di rumah lai. Ah, latihan kudo-kudo takah kuah. Ha. Ha. Ah, cubo bantuak kudo-kudo kalian. Eh, pa. Ang apo dak takah urang ciek talalang lai? Tu nan lai. Rumah kudo-kudo ang lai. Pak apo teh, Mak? Contoh kawan ku ah. Bakpo nak kuek kudo-kudo awak deh? Ha? Bakpo nak kuek kudo-kudo awak deh, Dang? Agiah makan, Mak. Agiah makan? Dak kudo-kudo tu nan agiah makan urang lah. Ang yo, caliak lang tu. Ayo kurang makan ang ah. Lai banyak makan ni, Mak. Tapi badan ni takakoh. Bakpo, Mak, ni? Bapo kali makan ang sahari? Limo. Banyak ah makan ang sahari lai. Ko dak dek cacing ang takakoh lah mah. Caliak lu ah. Ko jin dalam badan ang mah. Apo tahu lo, Mak? Cek ang urang samarangan den cak ah. Cek nan bumbu den cak ah, urang-urang sawah. Oh, jadi ko mah bajai tu. Sobok yo dak ni kan? Iyo. Oi. Ang utang lah balipek-lipek. Lunyang bayia leh. Dak sobok yang lainnya. Eh, lah tibo lo paja ko. Ngapo lo paja kamari, eh? Siapo, Mak? Siapo, Mak? Tu ah, paja tu ah. Mangsa kan nah. Bisa ditesan ilmu ang dek kalian nah. Nan bajan tadi. Bawa kawan ang deh. Dak tolok den deh. Nah, i baduo, kalian baduo terus ya. Ali tolok ang tol. Amuah lah topi tampin eh. Amuah lah. Buat mangkudo dalam duri. Manga angko kamari? Kamu nanya? Kalian bertanya-tanya? Hah? Ampun, ampun, Bang, ampun, Bang. Buat mangkudo dalam duri. Aing imbau paja tu kamari, pala. Jadi, Om, jadi, Om. Kalian kecen om-om dah nah. Mak, mak, mak. Nyo bikon. Nyo bikon kami deh, kuat. Ngapo kalian ah? Nyo pocen ka baju kami deh. Bapo? Dak basi-basi urang takatu mamak anak kan. Adaknya mama berdua ya. Oh, sudah. Buku kalau apo, kalau apo-apo, pocen ni mah. Deh. Duit udah nak dan. Deh. Aku ah, mereka kana. Tak janji lah lu dah. Isuak lah awak bayia lah. Dak ado pitih awak ni dah. Dak ado cito deh. Kan. Ba. Ah, oi dah. Apang? Ah, kamera, roll, action. Oke, oke, caliak mamak nan eh. Mangapo mamak ni? Ka mananya. Lah, tak, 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 tak. Langsung aja. Amak dak kenyak, Jang. Kamera, roll, action. Padi ni nak kata. Janganlah. Action. Ha, tu masih lambek yo kalian takatu le nah. Copek, copek. Ha, mereka. Ha. Kamera, roll, action. Ha, kalau takatu masih lembek kalian le nah. Nan copek takatu ah. Ha. Roll, action. Cubo bontok kudo-kudo kalian. Ang apo dek tagak bangkik dek abang ni? Tengok. Baju nak botol tu. Kamera, roll, action. Tengok. Roll, action. Siapo, Mak? Oh, lu konten lu mano? Iya. Kamera, roll, action. Somuik je lalu situ ado pijak-pijakan nah. Ha, ha. Gajah lalu den guliangan nah, tapi anak eh. Ini dia lah penonton, dia tak tahu dah. Action. Ayo, dah latihan kami ni. Mati lah. Hilang.